Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm dŭn ƀuôn sang khăp ƀing. Tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră tơlơi mơ̆ng tơlơi pơhian tơlơi sĭ mơnia. Mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu dŏ dŭm hrơi dơ̆ng, anai lơ rơma laih. Dŏ dua hrơi dơ̆ng ta ƀuh khua Mi ñu iâu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, pô đứng đầu của Đảng, tui hơdră tơlơi nao trŭn. Anŭn anai hmâo mơnuih ƀing tui sem lăng ñu iâu ƀing chuyên gia kơ tơlơi phân tích kơ bruă, tlaih čun kơ bruă kơ tơlơi sĭ mơnia tơ pơčar anai. Laih dơ̆ng Việt Nam yua hơget sui thun laih, ƀu thâo đĭ kyar ôh. Laih hiư̆m mơi, Mi tŭ pơčông kơ ñu truh ră anai. Anŭn lu mơnuih lĕ, đa tăp năng arăng lĕ hăng Mi lĕ, jing mơnuih lĕ luh kơ Yuan. Đa lĕ arăng lĕ Mi lĕ, ƀu thâo krăn ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tơlơi soh sat tơ ñu. Samơ̆ chiến lược Mi lĕ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh met wa. Ñu pha ria hăng tơlơi pơmĭn mơnuih rơkah mơkăn. Anŭn yua hơget čar Mi tar ƀar lŏn ala kiăng nao pơhiăp ƀơ̆ng čar ñu. Anŭn yua dah tơm gưl rơnŭk tổng thống laih. Truh tổng thống Donald Trump anai ñu dưi ngă. Hiư̆m pă tổng thống Donald Trump lĕ ñu lĕ kâo đĭ bruă anai ñu lĕ kâo či pơkra kơ lĕ čar Mi brơi đĭ kơ lĕ hloh kơ tui rơnŭk hlâo mơsĕ rơnŭk hlâo dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Cho nước Mỹ ñu lĕ trở lại vĩ đại, hiện đại nhất ñu lĕ, kơ tơlơi đĭ kyar lŏn čar. Anŭn anai tui ƀuăn tơ anai ih ƀuh mơ̆ mơ̆ng ñu đĭ tăm ta ƀuh hơdră kơ ñu ngă. 80 pô čar ñu đóng thuế abih. Ƀuh prăk pă ñu nao prăk ñu gom kơ lĕ pơƀut tla pơ anih lŏn čar. Djru kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Anŭn ta ƀuh lu mơnuih arăng dŏ hil. Samơ̆ arăng hil lĕ ƀu dưi ngă kơ ôh yua nước Mỹ lĕ ñu đứng đầu toàn thế giới. Djơ̆ mơ̆ lĕ Trung Quốc, djơ̆ mơ̆ lĕ Anh, djơ̆ lĕ Prăng. Hmâo, hmâo. Yua hơget lĕ, nước Mỹ lĕ ñu phŭn. Kơ ñu lĕ jing ñu pơala, pơala abih bang mơnuih lŏn ala. Kơ lŏn čar hlơi kiăng pơhiăp ƀơ̆ng. Anŭn kâo mơi hmâo ƀiă video ƀing chuyên gia Việt Nam hmâo tlaih čun kơ bruă ñu iâu tạp chí Kinh tế. Jing thư anai lĕ ta ƀuh hrơi anai. Jing lơ rơma, blan 7 thun 2025 anai. Kơ tơlơi ră tơlơi, brơi sem hmư̆ kơ tơlơi anai. Cái chương trình bắn pháo bông thật là tuyệt vời. Vâng. Brơi sem lăng. Nâng lên thành 4,3. Vâng. Đó là tin vui thứ nhất. Vâng. Thứ hai là Hạ viện trong ngày hôm nay sẽ thông qua để ông Trump có được cái chương trình bắn pháo bông thật là tuyệt vời. Vâng. Chúng ta sẽ bàn về cái chuyện mà ngân sách được thông qua. Nhưng mà hôm nay có một cái tin tức từ phía South China Morning Post này. Vâng. Họ nói rằng thương gia Trung Quốc lại mừng trước cái thỏa hiệp về thuế quan giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Đúng. Bởi vì họ nói chứ mặc dầu ông Trump đánh cái thuế gọi là thuế trung chuyển á, vâng, 40%. Đúng như vậy. Nhưng mà có 20% thực sự là đánh thuế made in Việt Nam thôi. Vâng. Thì có phải, tôi hỏi anh như thế này, những cái hàng người Trung Quốc, tôi được quyền đầu tư vào Việt Nam, tôi được quyền mở nhà máy ở Việt Nam chứ. Đúng. Nhưng mà tôi làm hàng made in Việt Nam thì tôi Đúng. bị 20%. Đúng như vậy. Chứ tôi phải bị 40% đâu. Đúng. Đúng không anh? Trước đây đó thì họ không có đầu tư, họ chỉ chuyển hàng qua thôi. Đó. Họ làm sản phẩm. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi tlaih čun anai lĕ kơ tơlơi Trung Quốc ta ƀuh. Ñu lĕ ñu đánh thuế lŏn čar Trung Quốc hmâo 40% anai yơh. Samơ̆ ñu lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng tui hlơi kâo kiăng ngă tơdah kâo pơhiăp ƀơ̆ng pia anai, anŭn pơhiăp ƀơ̆ng ƀơi anih čar Việt Nam. Laih tơ kâo tơm gơnam kâo tơlăp prăp pơ anŭn ai ñu mă Việt Nam. Yua, ăt yua hăng tơlơi 20 prăk mơ̆n, kơ tơlơi truh jia anai. Anŭn ñu ƀu thâo ôh chiến lược kơ bruă anai lĕ đưm đă ră hlâo anai lĕ ñu đóng thuế pha, đóng thuế yua kơnơ̆ng ñu kơ chuyên rê đôč. Pơ tơdah ñu lĕ kiăng nhập công ty ƀơi anih lŏn čar Việt Nam, lăp prăp nơ̆ng nŏ sĭ kra djăp tơm gơnam ñu pă ta ƀuh. Ñu djơ̆ mơ̆n thuế mơsĕ nơ̆ng anŭn. Ñu ôh. Yua anŭn hă anai lĕ ƀing chuyên gia hă anai ka ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdră kơ Việt Nam hăng kơ nước Mỹ, laih tơ kơ Trung Quốc, kơ anai kơ tơlơi đĭ kyar tơlơi sĭ mơnia anai rê. Ƀơi kơtrâo ƀơi jơhul. Laih tal dua dơ̆ng kơ tơlơi hiư̆m pă mơnuih Việt Nam kơ ñu pơmĭn. Kơ nước Mỹ lĕ ñu trŭn 40%. Trŭn hĭ dua 20%. Kơ lĕ đóng thuế anai. Pơ hàng hóa Mỹ lĕ, rơ̆ Việt Nam hmâo lui tham ta lĕ prăk. Pơ tơm gơnam Việt Nam tơbiă pơ Mỹ lĕ ñu khŏm dŏ ngă prăk. 20% ta ka ƀu thâo 20% anai pơđĭ hă, ƀôdah 20% anai pơtrŭn hă, ƀôdah ñu kĕp thêm. Anŭn brơi ta sem hmư̆ dua čô chuyên gia tơlơi đah klă kơ tơlơi anai. Sẵn rồi để Made in China qua Việt Nam, tháo cái gờ Made in China để Made in Việt Nam để vào cái, thì đó là 40%. Đó là 40% đấy, bây giờ là 40%. Bây giờ đó thì họ phải đầu tư Việt Nam thôi. Nếu mà đầu tư Việt Nam là sản xuất ở Việt Nam, sản xuất ở Việt Nam thì có 20% thôi. Như vậy là Việt Nam hưởng lợi lớn phải không anh? Anh nghĩ sao? Không, không có hưởng lợi lớn lắm. Tôi nghe thì mới đầu nghe thì thấy là ồ, vừa được giảm thuế 20% nhé. Rồi sẽ không những đầu tư Mỹ mà kể cả đầu tư của Trung Quốc cũng đổ vào Việt Nam nữa. Bùng lên một cái nền kinh tế khổng lồ. Tôi nghĩ trước khi họ nghĩa là đầu tư họ cũng phải suy nghĩ. Tại sao? Tại vì hàng của Hoa Kỳ vào Việt Nam là đánh số quan thuế là zero. Không có bao nhiêu cả, có 10% thôi trên tổng số 90% Việt Nam xuất cảnh sang Mỹ. Ví dụ họ bán một cái máy bay đó thì là nó, đúng không? Hay là họ bán một cái gì lớn đó thì nó dễ dàng thôi. Một cái loại máy hoặc là một cái loại vận tải lớn hạng nặng thì cả triệu triệu Mỹ Kim. Yua tui anŭn yơh ayŏng adơi met wa, ta ƀuh kơ tơlơi tlaih čun dua čô pô chuyên gia Việt Nam, kơ tơlơi thảo luận kơ bruă laih dơ̆ng kơ tơlơi sĭ mơnia đơi kơ tơlơi čar Mi mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn ta ƀuh tlaih pơmĭn, yua kơ tlaih lĕ. Pơ dram gơnam Việt Nam tơbiă nao čar arăng, wơ̆t kơ arăng thế giới anai nao čar Mi đóng thuế sel. Samơ̆ ră anai đóng thuế trŏ lĕ Việt Nam tơdah ñu thỏa thuận ñu djơ̆. Tŏ mơ̆ng lơ jŭ anai, nua ñu lĕ dŏ 20%. Pơ 20% anai lĕ, tơdah ñu ƀu djơ̆ ôh, ñu ƀu tŭ ư ôh triă Mi. Trŭn, cộng sản anai lĕ, hiư̆m pă. Ai ñu tlaih yơh. Kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă ñu kiăng sĭ pơ čar arăng. Laih dơ̆ng, tui ñu hmâo lĕ biă mă yơh tơdah ñu blơi gơnam ia măm ƀôdah dêh dâo. Blơi pia kơ lĕ Việt Nam, ƀu hmâo rơngiă sa mơta prăk ôh. Anŭn yơh. Anŭn ñu hmâo rơngiă sa mơta prăk, hiư̆m pă ñu ƀuh tơlơi, ta ƀuh ñu kơ tơlơi kơbiă anai. Kơbiă anai lĕ jing kơbiă mơ̆ng tơlơi chiến lược nước Mỹ. Ñu chiến thuật kơ ñu kra kiăng hiư̆m ƀơi nước Việt Nam. Kơ tơlơi đĭ piar hă, ƀôdah kiăng đĭ hă, trŭn hă. Anŭn hă anai ƀing chuyên gia hă anai wơ̆t kơ ƀơi tơlơi ƀing tạp chí. Tui tơ Việt Nam hă anai lĕ ñu đăng đĭ ƀơi An Ninh Post kơ tơlơi VTC News, kơ tơlơi ră glai kơ bruă anai ñu ka ƀu thâo chính xác ôh kơ bruă. Tơlơi ring jang Mi, laih tơlơi tuh dua boh lŏn čar anai, hiư̆m pă ñu kiăng đĭ piar. Yua dah Việt Nam lĕ ñu ép vào đường cùng laih. Yua či ƀai tơlơi ñu ép đường cùng lĕ. Biă mă ñu ƀu păng kơ Mi ôh. Samơ̆ ñu kiăng phŭn ñu lĕ păng kơ đảng kơ ñu pô, đảng Trung Quốc. Ñu sa đảng, sa jơlan ñu. Samơ̆ ta ƀuh hiư̆m ƀai, ră anai lĕ nước Mỹ với Trung Quốc hă anai ñu hmâo kẻ thù. Yua anŭn 46% kơ đóng thuế. Tơdah hàng hóa Trung Quốc qua nước Mỹ. Yua anŭn mơnuih Trung Quốc hă anai ƀuh thất nghiệp mơai tăm yơh, tăp năng lui hĭ công ty tăm yơh. Công ty cao cấp, pô prŏng prŏng tăm yơh, ƀu dưi nao mă bruă, ƀu hmâo prăk, tuh công nhân mă bruă jing. Mơ̆ tui ñu kra giày dép anai, mơ̆ ta kra thực phẩm anai, kra dép da anai, lŏm ta mơ̆ng mă anai dih anŭn lĕ, ñu kra lĕ ƀu hmâo tloh pla, tla prăk công nhân jing. Anŭn hă anai lĕ công ty lĕ sapăn pluh công ty, ƀu trŏng, ta ƀu hmâo pô lơi mă bruă. Pơ hơdră kơ lĕ Việt Nam. Ta ƀuh dơ̆ng. Việt Nam lĕ ñu kăp tŏng krah ñu ƀu thâo krăn ôh ñu tơpăng Trung Quốc, Trung Quốc lĕ ƀu dưi áp thuế lĕ Trung Quốc lĕ ană ƀôn sang ñu pô kăn dưi krăn, djru pơ lĕ. Pơ ñu păng kơ Mi, pơ păng kơ Mi hiư̆m pă kơ bruă ñu thực thi mơ̆, dưi mơ̆. Yua kơ Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo kơ bộ luật thương mại ôh, mơ̆ng hlâo dih ñu ƀu hmâo thực thi ôh či. Thương mại WTO anai lĕ ñu soh tơlơi phiăn rơmut ñu giấy trắng mực đen lĕ. Ñu ƀu dưi phui ƀơ̆ng kơ ñu ôh. Lu mơnuih čar kiăng tơlơi 100 tơm nước lĕ, ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă tơm ƀing soh tơlơi phiăn. Kơ ti soh, soh kơ tơlơi ñu iâu truyền thông tin, ñu iâu kiăng tự do thông tin yơh. Yua kơ dơ̆ng sĭ mơnơ̆ng mơnuă sĭ rơdêh, ƀôdah sĭ sum ao, sĭ giày dép, lŏm ta ră ră khŏm quảng cáo. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu ƀu hmâo ký ƀơi luật, luật ñu ƀu dưi ký ôh. Yua anŭn arăng dŏ nghi ngờ Việt Nam hă anai dŏ soh tơlơi phiăn. Tui hăng Tô Lâm mơ̆ng anai pơ anăp, lơ čuh anai hiư̆m pă ta ƀuh phương hướng kơ Tổng thống Donald Trump iâu laih dơ̆ng kơ tơlơi hiư̆m pă ñu đại diện brơi kơ đất nước Việt Nam kơ tơlơi kinh tế thị trường anai. Anŭn mơi brơi lăng tơlơi chuyên gia anai, tơlơi čun biă. Thay vì ba cái hàng con cá basa đồ Việt Nam. Vì là tại vì Hoa Kỳ đã bán hai cái trực thăng cho Việt Nam rồi, mỗi cái trực thăng là bao nhiêu triệu đô la, cả trăm triệu chứ. Rồi tàu tuần duyên biển nữa. Không, rồi tuần duyên tới bây giờ thì nghĩa là tặng không. Tặng không nhưng mà tại vì đã xài rồi, đã xài rồi, trong tương lai có thể mua được. Phải upgrade chứ anh, có chuyện dịch vụ này nọ phải upgrade hàng Mỹ chứ. Thì vì vậy tôi thấy là chưa chắc đã là, ai cũng nói là đây là một cái thành công. Đúng. Ai là một cái thành công là tại vì chỉ có 20% thôi, đáng lẽ là 46% mà bây giờ chỉ có 20%. Nhưng mà tôi thấy về tương lai là phải thay đổi, tại vì tự nhiên hàng Hoa Kỳ bây giờ dần dần đó, hàng made in Little Sài Gòn trở về Việt Nam là zero, đóng thuế zero, đúng không? Mắm làm tại Hoa Kỳ, nước mắm làm tại Hoa Kỳ, vân vân đó. Chắc chắn. Rượu đế. Vâng. Thì làm tại Dallas, Texas. Yua tui anŭn yơh, kơ tơlơi chiến thuật Mỹ lĕ ñu mă bruă ta anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lĕ. Ñu kơ hơdră ană ƀôn sang Việt Nam ñu thâo mơ̆n. Ñu ƀuh kơ tơlơi anai tơm kơ chuyên gia. Mơ̆ng anai pơ anăp ƀu kiăng yua hàng kơ Việt Nam dơ̆ng tah. Kăn yua hàng kŏt bất cứ hàng lơi lơi. Yua hơget lĕ? Hàng Mỹ xâm nhập pơ anih lŏn čar ƀơi. Laih dơ̆ng hmâo ƀu hmâo tuh jao. Ƀu hmâo rơngiă prăk ôh. Anŭn anai hàng Việt Nam, kơnơ̆ng người Việt Nam dùng hàng Việt Nam đôč jing. Laih dơ̆ng lu người Việt Nam hơnai lĕ ƀuh hơnai lĕ lan tràn hơnai lĕ ƀuh hàng hóa kơ tơlơi dram gơnam mơ̆ng anih čar tač rơngiao ñu hmâo chất lượng. Chất lượng cao ñu lĕ sạch sẽ, tơlơi hiam klă. Tơlơi ƀu hmâo chất hóa anai dih ôh. Anŭn nước Mỹ lĕ chiến thuật ñu lĕ kiăng mơ̆ng anai pơ anăp ƀu hmâo yua dram gơnam kơ Việt Nam ôh. Anŭn yơh. Anŭn Việt Nam kiăng tơbiă anai čar arăng ñu ƀu năm lŏ mơ̆n. Nơ̆ng nŏ ñu. Ih ƀuh Việt Nam hơnai kơ dŏ lưng chừng hơnai, lu ană ƀôn sang plơi pla ta hơnai kơ̆t pla mơnơ̆ng nŏ trŭn abih. Ƀu djơ̆ či ƀơi trŭn. Trŭn anŭn lĕ ñu kơ nao blơi anŭn ñu blơi mơnơ̆ng nŏ ană ƀôn sang anŭn lĕ ñu nŏ sĭ čar ƀu hmâo prăk tuh jao ôh jing. Ñu nao ƀuh ñu pơtrŭn ană ƀôn sang. Pơtrŭn ană ƀôn sang, ƀôn sang hiư̆m pă. Hiư̆m pă ta ƀuh, tơlơi ngăn đah, tơlơi đom mơnuih kơ ñu. Tui pơplôm hơnai dŏ hơnai 1000 đôč ƀu yơh. Hlâo dih hmâo 3000. Lăm sơkĭ mơtah 2000. Anai dŏ 1000 đôč pơplôm pơblang hơnai. Pơ ană ƀôn sang dŏng ñu mơ̆n anŭn lĕ hiư̆m pă. Phŭn mơ̆n anŭn mơ̆n. Phŭn hmâo tlâo wơ̆t rai. Anai yơh. Anŭn anai hơnai ană ƀôn sang tăm tơnap. Ih mơ̆t ƀôn sang tăm ih ƀuh hlâo. Laih dơ̆ng wơ̆t kơnuk kơna, kiăng mơnŭt kơnuk kơna. Kơnuk kơna wơ̆t ană ƀôn sang kơ ñu, ƀing mă bruă công ty, anai công ty dih. Thất nghiệp dih mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ñu ƀu thực hiện ôh kơ hơdră kơ tơlơi Mỹ pơtrŭn kơ anai. Anŭn hơdră Mỹ pơtrŭn kơ ñu lĕ kiăng hmâo kơ tơlơi dram gơnam. Tơlơi sĭ mơnia anai rai lĕ ñu khŏm hmâo tự do thông tin. Laih dơ̆ng ñu khŏm pŏk amăng brơi mơ̆n kơ nước Mỹ dưi xâm nhập čar Mỹ, čar Việt Nam. Mơ̆ng xâm nhập anŭn hiư̆m pă, ñu cản trở mă dưi mă ñu cản trở dong. Ñu dưi cản trở kơ tơlơi sĭ mơnia anŭn lĕ mơ̆ng anŭn lĕ hàng hóa Việt Nam ñu tơlơi čai ƀĭ. Tui hơdră tổng thống Donald Trump ngă anai ñu ngă anai mơ̆n wa. Anŭn đa đa ană ƀôn sang ta sem lăng kơ abih bang bruă hơdră kơ tơlơi sĭ mơnia tơlơi abih bang anai. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ tơlơi čun anŭn bơni abih bang met wa khŏm tơ ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mơ̆ng dơ̆ng mơ̆ mđung đĭ kơ tơlơi Jrai New Free, grăp hrơi mơ̆ng ană ƀôn sang Dega ta sem lăng hăng tơlơi ƀuh klă kơ mơ̆ng anai pơ anăp nước Mỹ tơlơi čai hàng Việt Nam. Laih dơ̆ng mơnơ̆ng nŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơdah lơ juh blan juh anai lĕ, ƀuh yơh, ta hơdră tổng thống iâu khua kơnuk kơna đảng cộng sản Việt Nam, nao ƀơi anih čar Mỹ dih, hiư̆m ƀuăt gơ̆t ñu ƀuăn krơ̆ng, laih hiư̆m pă ñu kiăng kơ chiến lược kơ bruă thương mại tự do anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.